Tanyoe uroe nyoe nyang leubeh gét meunoe. Jangan mengeluh, lebih baik menangani. Jangan menyerah, lebih baik membantu memperbaiki. Uroe nyoe meunoe, diketimbang tapeusalah gob, leubeh gét tapeusalah droe. Ketimbang tapareksa salah gob, tapareksa teupat salah droe mantong. Ketimbang geutanyoe tameungeuluh ateueh gob, ateueh sikap-sikap ureuëng laén, leubeh gét tameungeuluh ateueh sikap droe mantong. Ha. Sabab meuseu tapeugah gob seumeungeue, leubeh gét tameungeuluh droe teuh lôn pakon nyoe. Sehingga ngeut yo. Meunyoe tanyoe droe teuh hana ngeut, pane peungeut lé gob? Jadi peugadôh ngeut droe mantong, insya Allah hai peungeut lé gob.